Chaka chino taona mbwa njala inatikong'ota, yatikwekwereza kutisiya tilimbu. Inali njala yadzaoneni, kunalibe ankasiya nkute pakudya. Madeya mukuponyera zifuyo ankachita kuchotserana zitsakano kuntchini anthu. Chinali chilumika cha mipingo m'malawulo, abambo kupanilira abere la akazi awo. Zogwetsa makomo pakudya izi tidayima kaye kupiringidza nthongo kwa ife idali mbiri yamakedzana. Ziwaya zinaleka kumwaza mbululu kumakatayira chipala kudzala. Nthukutira zobulitsirapo kapwepwe zidaundwa mchiswe. Minda idagonera nkhongono zogawulira nthaka ndi mbewu zitasowa. Nkhope zidagobekagobeka anthu ngati mizukwa. Nthiti kumayanda pa matupi kutsirira mang'ombe za galu akudayi. Mizimu idatiwindukira, agaluwa ankangokuwa mwemo poti ndi ntchito yawo. Idali nthawi yachipasupasu ngati changoni pa mitengo. Maanja omangitsa paguwa kumakathera ku kitchen chifukwa chopanda kufa mdengu. Kalibuyo ankangonenera poti anthufe tidamuzolowera. Wokomana analera anthu wa anthu amayina awo. Chidali chilangalanga chothawitsa kamwini ndi mtengo pamodzi. Sinambwite khomo njalayi, kunalibe kusekana zikundo. Athakati a sayansi yachikudacha omatenga fukutu mmakoko pa mphambano nkufikisa dothi lapadiwa kenaka chiku nkhokwe atifumba idawaminitsa kumakasumira limodzi makoko achinango. Tinali ngati akapolo njala ikutionetsa uchitsiru. Anthu anapereseka kumalenga misala ululu wa njala utavumata mitima yoyendera thovu. Kunalibe mfuwu wachimwemwe nthungululu malikhweruka ya nseko. Tinkangokhalira omwe wasanamira kanti kumangoti mawa libalanji. Nyanja misozi idasefukira anthu kumatupa. Matupi adanyozololoka ena kupinimbira ngati akafula. Sitarapaki ankatsukidwa nkubwaritsa ntakula. Kachibinyira kafotereza nkumasinditsana mgagana akaone choluma. Anthu ankafera pa ndime khasu lili m'manja. Moyo wa munthu ana anga udatsikiratu mtengo. Maliro osazolowekawo tidawajaira nkumayesa zinkhoswe. Adzukulu manda ankalekeza maondo munthu wamkulu ngati antayo. Muzipatala odwazika nkumamenyerana zakudya zosiyidwa ndi odwala. Kundende koopsa dzinako kudasowa mphondero anthu kumabadala cholinga dzikaona kadaunda madzi. Mfuwu wamphawi udagwa maperekaniro ogontherapo. Tinali tokha pa chisenjere namondi wa njala atitchingereza akafike pa gombe la mwana alirenji. Ziweto tidatha psiti nkukhwasuka. Chinkota cha mbuzi kumagulitsa pa mtengo wa nkhuku. Tidali pa goli la udzakazi katundu kugwa mbuna ya pinyolo. Anthu obadwa mwatsopano adatula chikhristu nkumaba. Ofa nzikhawo adali amayerera. Kukacha ntchito idali kusaka kuli maliro kuti mwina nkukaseweretsa chinthu mkamwa. Mbale zaufa zidasanduka mbalume zonyengera anamwali. Ankasayina kutenga yedze anthu kukanitsitsa kufa ndi njala. Zotimbwidzitsa mbina atsikana zija nkulinga utaponya nthongo mimba. Zovala zidakhutcha kuli kuwonda njala anthu. Asungwana mahipi wadaphwa. Lamba la buluku anyamata linkachita kuzweta katatu chiuno kamba ka febu. Zilundo amayi zinatsetsereka mbina zidapazidwa njala. Nkhope abambo zidasanduka gule. Tidalimba nayo nkhondo ya mimba nkumagonera madzi kolera nkumasodza ake. Kulemera nkudya ndinaona. Chaka chino iliko ya mapiko ali ndi mwana agwiritse. Zakumunda zacha. Mitenene yonja kunkhokwe ananu nsagwire. Nkadya mphonda m'maungu msatereke zosima mzikhuta. Ndiye mukamati mgayi watotolero nkumagendana ndi mbamu. Mikute kumapezana. Zinamwali maukwati mapwando sadaka masanje. Kankhokwe kameneka. Manyado mukuchita ana anga. Anthu aulemu wawo ankagonera nyanya mpama nkhwani kumasusira therere. Ndikakumbuka ine misozi imalengeza masomo. Mukakololazo kudya zanu chonde musakulise chaka.